بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. Дала ший вай вӀашагӀкхетар беркате долда, Дала бусалба наьха барт цхьа болба. Тховсара, иншааллахӀ, Дала вайна низ лой, хьадича деза долча АллахӀа гарга хьаде адамий дегӀа атта долаш дола Ӏибадаташ белгалдергда вай, иншааллахӀ. Дала ший вай мел дола Ӏибадаташ АллахӀа къоабалдаь дӀаэцалда. Жайнашка Ӏаламнаха белгалдаьд: أفضل العبادات البدنية بعد الإسلام الصلاة, аьнна. Бусалба хинначул тӀехьагӀа саг, бусалба динчу саг дӀачуваьнначул тӀехьагӀа эггара дезагӀа дола дегӀаца хьадеш дола ӀибадатагӀа ламаз да, йоах жайно. Эггара дезагӀа дола Ӏибадат саг бусалба хинначул тӀехьагӀа ламаз да. Из ламаз, цун чулоацам боккха ба, цунах хьабоала пайда боккха ба, цун бух боккха ба. Цудухьа из ламаз кхетаде ма дезза кхетадеш, цун дозал ха ма дезза ха а ховш, цунах хьабоала пайда кхетабеш вола саг цу ламаза тӀа сутара хургва, йоах жайно. Цу ламаза дозал, цунах хьадоала пайдаш вӀалла дийца варгвоацаш да, хӀаьта лоацца Къуръан чу Дала белгалъяь цхьацца моттигаш, иншааллахӀ, белгалъергья вай. Дала ший сий долаш долча Къуръан чу, أستعيذ بالله: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين, йоах Дала. Оаш гӀо лахалаш, йоах Дала, сона мутӀахьа хилара тӀехьа. ГӀо лаха оаш сабарца, ламазаца. Шо сабаре хуле, шо ламаз де дезача тайпара хьадеш хуле, сона мутӀахьа хила аьттув баргба шун, сона мутӀахьа хилар кхоачаш хургда шун, йоах Дала. Ши хӀама оаш леладой: сабаре, цӀена ламазе. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين, йоах Дала ший сий долча Къуръан чу. Амма бакъда, йоах Дала, боккъал из ламаз хьаде хала да из Даьлах кхераш боацаш болча наха. Даьлах кхерачарна мара атта дац из, йоах Дала. ТӀаккха цудухьа ламаз хьаде атта хилар, из ламаз ха хьаоттача хана саг паргӀатаваьнна, гӀадваха, цу ламаза кийчвенна хилар, из Даьлах кхераш хилара белгало я. Ший кхеллача АллахӀах кхераш хилара белгало я из. Амма бакъда ламаз ха хьакхаьчача, бала ухаш, сагото ухаш, хӀана ламаз де ма дезий яхаш из вале, из цун гӀулакх тешаме дац. Цо ший тоба кердадаьккха, ший Ӏибадатагахьа дӀачӀоагӀвала веза из. ТӀаккха Дала ший сий долча Къуръан чу цхьаннахьа белгалдаьд ламазах лаьца. Дала йоах: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر, йоах Дала. Ламаз оаш де дезача беса оаш хьадой, цу ирча хӀамах, воча хӀамах шо юхадеттаргда шоана. Цу ламазо къинош дайтаргдац шуга. Ирча хӀамах шо цу ламазо юхадеттаргда шоана, йоах Дала. ТӀаккха цох лаьца Къуртубечо дийца цхьа къиссат доагӀа жайнашка, Анасо аьлар аьнна, Даьла раьза хилва Анас бин Малика. ТӀаккха ансарах цхьа зӀамсаг хиннав Пайхамара заман чухь, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха из къона зӀамсаг хиннав из, тӀаккха Даьла Элчанца хьаотташ, маьждиге ламазаш деш, Ӏибадат деш, ламаза чӀоагӀа хиннав из зӀамсаг, амма бакъда дӀаараваьлча, вӀалла къа къоастадеш, зӀамига доккха къинош деш хиннав из аьнна доагӀа. МоллагӀа къа хьадора цо. ТӀаккха из цу зӀамсага из цо къа деш хилар а, из моттиг дӀайийцар Пайхамарга, عليه الصلاة والسلام. Иштта вайца ламаза отташ вола иштта хьанехк даь саг къинош деш ва, укхаза чура араваьлча, ший безам бар деш ва из аьнна. ТӀаккха Пайхамаро аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام, цо деш дола ламазо тоавергва-кх из аьнна. ТӀаккха цигара цхьа ха ма яьллинге зӀамсаг тоба даь, цӀена Ӏамале дӀаволавелар йоах жайно. Иштта ламаз саг тоавеш да, саг имана чу воалавеш да, сага дог кӀаьддеш, сага вахар къематди шаккха ков тоадеш да ламаз. Ламазагахьа кӀоаргало яр чӀоагӀа кхераме да, из вӀалла ца дар-м, тахан латта заман чухь вӀалла бехказло яц. Массанахьа бусалба дин дӀакхайкадеш да Даьла къахетамца. Из Дала из паргӀато хьаенна из кхайкаде, иштта зама яр тахан латташ яр. Тахан ламаз ца даре, ха а хийтаре, цига вӀалла бехказло яц, хӀана аьлча ламазе моттигаш хӀара организацешка йолаш я, дехьа-сехьа болх мел болча Даьла къахетамца. Из йоацаш, сона хетаргахьа, дукха моттиг хургьяц тахан латта заман чухь ламазе моттиг йоацаш. Цудухьа тахан бехказло хургьяц. Ламаз ха яхийтараи, ламаз ца дараи хӀаьта вета хургьяц. Ламаз ца дарах лаьца Пайхамара цхьа кхераме хьадис да, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элчано аьннад: «بين الرجل وبين الكفر ترك الصلاة». Къонахчун юкъеи керастала юкъеи ламаз хьа ца дар мара дац шоана. Дала лорадолда вай. Ламаз ца дар да керасталаи къонахчун юкъе доазув, аьнна. ТӀаккха цудухьа ламаз, из чӀоагӀа доккха хӀама да из. Ламаз цхьайола моттигаш хул, сесаг ламаз деш я, мар ламаз деш вац. Цу сесаго къахьега деза цо ламаз дергдолаш. МоллагӀа дӀааьнна, хьааьнна, хоза дийца, иштта дийца, вешта дийца, дийша нах корзагӀбаьха, хӀана аьлча хьа ца аьлча цар цӀагӀа фу доал хӀамаш хов. Иштта хул цхьадар наоборот долаш. Маро ламаз деш, сесаго ца а деш. ТӀаккха ламаз деш деррига тоалургдий аьнна хета тарлу, тоалургда. Тоалургда, ламаз деш деррига тоалургда, нагахьа санна ламаз де дезаш беса цо дой. Амма бакъда Ӏаламнаха аьннад, ламаз деш а хьай, из къинош деш вале, значит, ламаз цхьан тайпара цӀена дац цун. Цхьан тайпара ламаз дохаш дола бахьанаш до цо. Цхьан тайпара ламазгахьа тем беш вац из. Ламаз кхоачаш хьадеш вац из. Значит, цун ламаз пайданна ца хилча, парз тӀера далац цун, е пайда бац цун ламазо. Цу тайпара саго из ший ламаз цӀенде деза. Из цӀендар парз да цун. Пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда, Даьла Элчан эггара цун гаргагӀа бола доттагӀа асхьабах хиннав Абу ХӀурайрат. Цу Абу ХӀурайрата дийцад, хьадис дийцад цо, Даьла раьза хилва цунна, Даьла Элчано пайда беш дола кхо хӀама аьлар сога, хьай венна дӀаваллалца уж кхо хӀама делахь аьнна. Уж эггара пайдане долаш дола кхо хӀама хьалхадаьккхад цунна Абу ХӀурайрата Пайхамаро. Уж кхо хӀама белгалдергда вай, иншааллахӀ. Уж кхо хӀама вай леладича вай дайна дӀадовлалца чӀоагӀа атта долаш, хьадича пайдане долаш, къематди даькъала деш кхо хӀама да уж. Уж малагӀаш да? Абу ХӀурайрата йоах, رضي الله تعالى عنه: «أوصاني خليلي بثلاث». Сай доттагӀчо, вай Пайхамар ва цо вувцар, عليه الصلاة والسلام, кхоъ пайда болаш дола хӀама де аьннад цунга, йоах. «لا أدعهن حتى أموت». Сай укх дунен чу мел вах аз леладергдолаш, цӀаккха сай дӀакхалхалца аз дутаргдоацаш. Уж кхо хӀама фуд аьлча, эггара хьалхардар: «صوم ثلاثة أيام من كل شهر». ХӀара бетта кхо ди марха кхаба аьннад сога Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, хӀара бетта кхо ди марха кхаба аьнна. «وصلاة الضحى», зухьа ламаз де аьннад сога Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. «وألا أنام إلا على وتر», витр ламаз даь мара бийсанна Ӏо ма вижа аьннад сога. Уж цу кхаь хӀамаца васкет даьд сога, уж кхо хӀама венна дӀаваллалца аз дутаргдоацаш, аьннад Абу ХӀурайрата, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха уж кхо хӀама, уж кхо хӀама сов уж бехке чӀоагӀа доландаь, маьл болаш доландаь, деза доландаь Пайхамаро белгалдаьд цунна, صلى الله عليه وآله وسلم. Цу кхаь хӀамах эггара хьалха вай хьоахадир-кх, хӀара бетта кхо ди марха кхаба аьннад аьнна. Уж хӀара бетта кхоабаш дола кхо ди марха мел чӀоагӀа деза да аьлча, Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, ӀабдуллахӀ бин Ӏамр бин Ӏас яхаш, رضي الله تعالى عنهما, Даьла раьза хилва даьна воӀа. Цу ӀабдуллахӀа дийцад цу хьадис, сахьихь долча хьадис да из. Цо йоах, ӀабдуллахӀ бин Ӏамра йоах, Даьла Элчано аьлар сога, йоах, عليه الصلاة والسلام: «Суннат марха хьона кхоачам болаш да хьона, бетта кхо ди кхаьбача, хӀара цхьа дин когаметта 10 ди кхаьбача санна маьл ба хьона, хӀара бетта кхо ди хьо кхоабаш вале, тӀаккха кхо ди кхаьбача цхьан ден духьал 10 ди кхаьбача санна хилча, 10, 10, 10, 30 ди кхаьбаргва хул из бетта, кхо ди цо кхаьбача, 30 ди кхаьбачун хулаш бола маьл хул цун. Иштта хӀара бетта кхо ди марха кхабалахь, уж кхо ди марха Ӏа кхоабе, еррига зама кхоабаш санна ва хьо, аьннад цунга пайхамаро. Цу Ӏабдуллага аьннад Даьла Элчано иштта, صلى الله عليه وآله وسلم. ХӀара бетта чухь кхо ди марха Ӏа кхоабе, еррига зама кхоабаш санна маьл ба хьона, аьнна. ХӀана аьлча, цхьа ди кхаьбача, 10 ди кхаьбача санна маьл хулаш хилча, тӀаккха кхо ди кхаьбача, баьхача бутт 30 ди хулаш. ТӀаккха хӀара бетта уж кхоабаш хилча, иштта хӀара бутт кхоабаш хьачакхвоалаш санна маьл ба цун. Суннат марха да вай дувцар. ТӀаккха уж кхо ди хӀара бетта кхабар эггара деза дола Ӏибадатех да, амма бакъда уж кхо ди малагӀа денош кхаьбаш бахьад уж бетта чухь? Цу 29 дийнахьа юкъе, 30 дийнахьа юкъе малагӀа денош кхаьбача маьл дукха ба аьлча, из пайхамаро хьабелгалдаьд, عليه الصلاة والسلام, Абу Зарр яхаш цхьа доттагӀа хиннав Даьла Элчанна, Даьла раьза хилва цунна, цунга аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام: «إذا صمت شيئا من الشهر فصم 13 و14 و15». Нагахьа санна беттах Ӏайха суннат марха кхоабе, бетта чухь Ӏайха суннат марха кхоабаш хуле, 13-лагӀа ди, 14-лагӀа ди, 15-лагӀа ди, кхо ди кхабалахь, аьнна. 13-лагӀи, 14-лагӀи, 15-лагӀи, кхо ди марха кхабалахь, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. أيام البيض оал царех, кӀай денош аьнна Ӏарбаша. Уж по лунному календарю, бусалба наьха календарех 13-лагӀи, 14-лагӀи, 15-лагӀи денош да уж хӀара бетта чухь доагӀаш дола. Уж пайхамаро чӀоагӀа кхаьбад, عليه الصلاة والسلام, чӀоагӀа кхаба аьннад, عليه الصلاة والسلام. Наькъа водаш вале а, цӀагӀа вале а, уж денош кхоабаш вар Даьла Элча аьнна доагӀа жайнахьа, عليه الصلاة والسلام. Абу ХӀурайрата цу васкета юкъе эггара хьалха хьоахадаь кхо ди марха лаьца ях аз. ТӀаккха шоллагӀа цу васкета юкъе кхо ди марха де аьлча дар-кх вай салати духьа, духьа ламаз де аьннад пайхамаро, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Цу духьа ламаза дозал мел чӀоагӀа да аьлча, хьадисул къудси доагӀа цох лаьца. Пайхамаро йоах, АллахӀа йоах яхаш, صلى الله عليه وسلم، عز وجل, цу духьа ламаза лаьца. «ابن آدم», аьннад йоах Дала, عز وجل, хӀай Адам воӀ, хӀай Адама тӀехье, кхалсагага дӀакхоач из. «اركع لي من أول النهار أربع ركعات». Ди дӀадолалуча хана сона диъ ракаӀат ламаз делахь са духьа. «أكفك آخره». Ди чакхдоалача хана аз воча хӀамах лораваргва хьо. ХӀа, ди дӀадолалуча хана диъ ракаӀат ламаз дой, цига ловш дар вай дувцаш дола духьа ламаз да аьннад. Из Ӏа дой, ди чакхдоалача хана аз воча хӀамах лораваргва хьо, йоах Дала. ТӀаккха Дала чӀоагӀале чакхйоаккхаш ва. ТӀаккха духьа ламаза лаьца пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «يصبح على كل سلامى من أحدكم صدقة». Шух хӀаране, хӀара цхьацца маьжен тӀехьа цхьацца сагӀа дала дезаш ва саг, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Ӏайшата дийца кхыдола цхьа хьадис доагӀа. Пайхамаро аьннад, Даьла салам-моаршал хилда цунна, хӀара сага 360 тӀехк йоал аьнна. 360, 360 тӀехк йоал хӀара сага. Пайхамаро аьннад иштта, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха хӀара тӀехка тӀера цхьацца сагӀа дала дезаш ва саг, Дала уж тӀехкаш цунна могаш-маьрша йитарах. ТӀаккха: «ويجزئ عن ذلك ركعتان», йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, «يصليهما من الضحى». ТӀаккха из 360 сагӀа дӀаденнаш санна ва из саг, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, нагахьа санна цо ши ракаӀат зухьа суннат ламаз дой. Хьажал, хӀара дийнахьа саго 360 сагӀа дала деза, сагӀа да хоза къамаьл, ла илахӀа иллаллахӀ алар, астагӀфируллахӀ, деррига уж Ӏибадата доакъош, садакъаташ да уж. ТӀаккха зухьа ши ракаӀат суннат ламаз дича, са 360 тӀехк, 360 тӀехка тӀера сагӀа дӀаденнарг ва из, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Цо ши ракаӀат зухьа суннат ламаз дича. ТӀаккха цун ха хьан белгалъергья вай, иншааллахӀ, дозал белгалдаь аьлча. Из масса ракаӀат да. ТӀаккха кхы а Даьла Элчано цун дозал, цун маьл белгалбеш аьннад, عليه الصلاة والسلام: «صلاة الأوابين حين ترمض الشمس», аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Тоба даь, цӀена лай, АллахӀага тайжа болаш бола цӀена лай бий, цар деш дола ламаз малхо гӀум юхьъяьча хана деш дола ламаз да, аьннад пайхамаро. Из зухьа ламаз да, аьннад Ӏаламнаха, цига пайхамаро хьоадаьр, عليه الصلاة والسلام. Малхо гӀум юхьъяьча хана яхар, малх хьалкхийтта, ди дайна, диъ даькъийта Ӏодийкъаш да. Цун диъ ладо дакъа, одна четвёртая часть дӀадахача йолаш йола зама я аьннад Ӏаламнаха. Зухьа ламаз де эггара эгӀаза йола ха диъ ладо дакъа дӀадахача. Диъ даькъе Ӏодийкъа, хӀама, масала, тахан Ӏуйра ламаз ха я, маьркӀажа ламаз ха я, цу юкъера ха вай дӀалаьрхӀача, тахан латташ йола ха чу 11 сахьата да. Да, 11 сахьата да. ТӀаккха 11 диъ даькъе вай Ӏодийкъача, одна четвёртая часть, диъ ладо дакъа дӀадахача, зухьа ламаз дар эггара еза йола ха из я цун. ХӀанз тахан латташ дола деношкахьа 9 сахьат даьнна ха я из, Ӏуйран 9 сахьат даьнна ха. Цу хана дича эггара деза да из, вешта цун ха дӀайолало, малх хьалкхийттачахьа, делкъа ламаз ха ялалца цун ха. Амма бакъда хӀанз вай аьннача беса, еза йола ха, цу дийнахьа диъ ладо дакъа дӀадахача, тахан латташ дола деношкахьа 9 даьлча хул из ха, 9 даьнна 10 ладо сахьата иштта. РакаӀаташ, цу зухьа ламаза ракаӀаташ вай белгалде эттача, эггара кӀезигагӀа бола боарам ши ракаӀат ба цун. ТӀаккха эггара дукхагӀа бола боарам 12 ракаӀат ба. ТӀаккха цу ши ракаӀатаи диъ ракаӀатаи юкъе кхы а 11 ракаӀат, ши ракаӀатаи 12 ракаӀата юкъе кӀезигагӀа болаш, дукхагӀа болаш боарам ба-кх вай бувцар. Цу шин боарама юкъе кхы а боарамаш да зухьа ламаз де йиш йолаш, дича маьл чӀоагӀа болаш. Уж малагӀаш да? Диъ ракаӀат де йиш я, ялх ракаӀат де йиш я, бархӀ ракаӀат де йиш я. ТӀаккха, амма бакъда цу юкъера эггара безагӀа бола боарам бархӀ ракаӀат дар ба, хӀана аьлча, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, иштта зухьа ламаз деча хана бархӀ ракаӀат дир, хӀара шишша ракаӀат дича салам луш йоах жайно. ТӀаккха диъ ламаз кхоллаш, шишша ракаӀат диъ ламаз. БархӀ ракаӀат кхоллаш. Вешта дукхагӀа бола боарам 12 ракаӀат ба цун, кӀезигагӀа бола боарам ши ракаӀат ба. ТӀаккха тхьовра вай дийцад хьадисул къудси чу хьо воагӀаш хилча, диъ ракаӀат делахь сона са духьа, аз сайре хьатӀадеча моча хӀамал лораваргва хьо яхаш дола, АллахӀа аьннад яхаш, пайхамаро дувцаш дола, صلى الله عليه وسلم, хьадисул къудси чу воагӀаргволаш, цу чу чувоагӀаргволаш, диъ ракаӀат де дезаш хул, диъ ракаӀат. ТӀаккха зухьа ламаз иштта, иззал из деза доландаь, иззал из деза доландаь, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, цу Абу ХӀурайратага цу кхаь хӀамаца даь васкета юкъе да из. ШоллагӀа, эггара хьалха кхо да марха дар, шоллагӀа зухьа ламаз дар, кхоалагӀа витр дар. Витр ламаза йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Ер цхьа хьадис тоъаргдолаш да, витр ламаз мел деза да ха. Пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام: «يا أهل القرآن أوتروا», хӀай Къуръан шоашка десса ахӀлой, витр ламаз делаш. «فإن الله يحب الوتر». Цу вай кхеллача АллахӀа дукха деза-кх витр, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Витр дукха дезаш ва-кх из АллахӀ. ТӀаккха цун дукха дезаш дола Ӏибадат даь саг Дала дукха маьл боацаш вутаргвац. Цун ха, витр ламаза ха, фу ха я аьлча, витр ламаза ха дӀайолалу пхье ламаз ха яьлча, пхье ламаз дича цо. ТӀаккха пхье ламаз даьчул тӀехьагӀа дӀайолалу Ӏуйра ламаз ха ялалца латт из, витр ламаза ха. ТӀаккха нагахьа санна из Ӏуйкъе ламаз деш вале, Ӏуйкъе ламаз, тахӀаджуд ламаз да-кх из, бийсан Ӏуйра ламаз ха ялалехь юхахетта деш дола ламаз да из, из хьо деш вале, из витр цхьа ракаӀат цу Ӏуйкъе ламаза тӀехьа дергдолаш дитача дика да. Пхье ламаза тӀехьа ца а деш. Вешта нагахьа санна бийсан юха хьагӀетта Ӏибадат деш веце, Ӏуйкъе тахӀаджуд ламаз деш веце, пхье ламаза тӀехьа хьадича дезагӀа да йоах жайно. ТӀаккха цун боарам мел ба аьлча, эггара кӀезигагӀа бола боарам витр ламаза цхьа ракаӀат ба. Цхьа ракаӀат де йиш я из, эггара кӀезигагӀа бола боарам ба. Кхо ракаӀат деша, пхи ракаӀат деша, ворхӀ ракаӀат деша, ийс ракаӀат деша, 11 ракаӀат деша. 11 ракаӀат эггара дукха бола боарам ба. Эггара кӀезига бар цхьа ракаӀат ба, дукха бар 11 ракаӀат ба. ТӀаккха цу юкъе вай белгалдаь ракаӀаташ, кхо ракаӀат деша, пхи ракаӀат деша, тӀаккха саго хьаийца леладе атта долаш, хьатӀаийца яхац вай. Хьаийца, даиман тӀажан тӀа. Атта долаш, маьл чӀоагӀа болаш да витр кхо ракаӀат суннат ламаз. ТӀаккха цо фу дергда, нагахьа санна Ӏийкъе ламаз деш вале, пхьера ламаза тӀехьа ши ракаӀат витр суннат ламаз хьа а даь, цу Ӏийкъе ламаза тӀехьа дергдолаш бийсан ший юхахеттача цхьа ракаӀат дутаргда цо, ца а деш. Нагахьа санна бийсан юхахетта Ӏийкъе ламаз деш вале, тахӀаджуд ламаз да-кх вай дувцар. ХӀана да иштта, иштта дезагӀа да, фу бахьан долаш, хӀана аьлча Даьла Элчан дош бахьанца, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элчано фу аьннад цига? Пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا», йоах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Бийсан шоай эггара тӀехьара деш дола ламаз витр ламаз хилийталаш. ТӀаккха витраш даь хьо дӀавижа-вижа, Ӏа юхахетта Ӏийкъе ламаз дича, хьа тӀехьара ламаз витр мича хул, хилац. Цудухьа витр ламаз тӀехьа де хьо воале, цу бийсан доагӀаш дола ламазашта юкъе эггара тӀехьара дар хьо витр хилийта воале, цхьа ракаӀат дехе дита деза, цу Ӏийкъе ламаза тӀехьа дергдолаш. ТӀаккха нагахьа санна Ӏийкъе ламаз деш веце, тахӀаджуд ламаза юха гӀотташ веце, ший пхьера ламаз даь Ӏовижалехьа, кхоккха ракаӀат витр суннат ламаз хьадергда цо. ТӀаккха ши ракаӀат витр ламаз хьа а даь, салам денна, цхьа ракаӀат дергда цо. ТӀаккха кхо ракаӀат аьнна дӀа а дийхка, да, маьркӀажа ламаз санна, кхо ракаӀат долаш цхьа ламаз де йиш я. Иштта де йиш я. ДезагӀа дар ши ракаӀат хьа а даь, салам денна, цул тӀехьагӀа юха цхьа ракаӀат дӀа а дийхка, цхьа ракаӀат дар, из дезагӀа да аьннад. ТӀаккха витр ламаза болх иштта ба. ТӀаккха ламаз яхаш дола хӀама доккха хӀама да, цудухьа цхьацца дола ламаза дозал хайча, уж ламазаш дергдолаш дукха нах ба. Дала из де чам болчунна из де товфикъ лургда. Дала из де товфикъ лолда вайна цӀена де. Пайхамара цхьаькха цхьа хьадис да, Ӏалайхи ссалату вассалам, маьркӀажа ламазаи пхьера ламазаи хьалха ши ракаӀат суннат ламаз дар деза долга хьахайташ. Дукхача наха къайла долаш дола хӀама да из, да, тахан вайцига. МаьркӀажа ламаза хьалхи пхьера ламаза тӀехьи деш дола, пхьера ламаза хьалха, маьркӀажа ламаза хьалха деш дола суннаташ. Вай обычно тӀехьа ма дой, маьркӀажа ламаза тӀехьа дар раватиба да, деза дола суннат дагӀа да, цун тӀехьа деш дар. Пхьера ламаза тӀехьа дар, иштта деза дола раватибах да, уж вай даа до, Даьла къахетамца. Амма бакъда хьалха деш дола суннат ламаза болх къайла ба. Дукха наьна къайла ба из. МаьркӀажа ламаза хьалха деш дола ши ракаӀат суннат ламаз е, пхьера ламаза хьалха деш дола ши ракаӀат суннат ламаз е. Из чӀоагӀа деза да уж суннаташ. Цун бух ба, Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «بين كل أذانين صلاة، بين كل أذانين صلاة، وقال في الثالثة لمن يشاء», йоах жайно. Даьла Элчано кхозза аьлар йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «Азанаи къаматаи юкъе ламаз да шоана. Азанаи къаматаи юкъе ламаз да шоана. Из шийна де ловш вола сага», аьнна, кхозлагӀа оалачарна иштта аьлар Пайхамаро: «لمن يشاء», шийна де ловчунна, аьнна. Из парз доацилга хьахайташ. Амма бакъда суннат долга хьахайташ, ламаз иштта белгалдаьд Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха маьркӀажа ламаза мол кхайкача, къамат далалехь де деза из ши ракаӀат суннат ламаз. Иштта пхьера ламаза мол кхайкача, цу пхьера ламаза къамат далалехь де деза из ши ракаӀат суннат ламаз. Вешта саго деш долаш дола ламаз, дӀа а этта, цо деш дола ши ракаӀат суннат ламаз, цхьаккха бахьан доацаш дола ши ракаӀат суннат ламаз, из мича хана де йиш йолаш да, кхо ха юкъе араяьккхача. Уж кхо ха малагӀа я? Малх хьалкхеташ йола ха я, юкъе ийжи этта кхы оал цох, малх юкъе саца делкъа ламаз кхаялехь ха я, и малх чубуллаш йола ха я. Уж кхоккха юкъера араяьккхача, кхы дӀахо дӀа мел йола кхаьнна чухь дича чӀоагӀа деза долаш да, просто ширкаца суннат ламаз. النفل المطلق оал цох. Бахьан доацаш да. Ширкаца суннат ламаз деза аьнна йита, ширкаца суннат ламаз де аьнна дӀа а дехкаш, хӀа, бисмилла, аттахьият дешаш, салам луш. Иштта да цо, и дукха ба боарам, бала боарам бац цун, дукха де йиш йолаш да уж. Сага шийна лой, баь дой, хӀана аьлча Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: «الصلاة خير موضوع، فمن استطاع منكم أن يستكثر فليستكثر», аьннад. Ламаз Ӏамал диллача хӀамал дикадар да шоана ламаз, дукха де низ кхоачачо дукха долда из, аьнна. Дала цӀена ламаз де а, цу ламазаца вай тоадала иман, тавфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.